Ауаҩԥсы ҳазшаз адгьыл аҿы ииҭаз аамҭа ахы инаркны аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа ианиҵоит ишьҭа. Идунеихәаԥшышьа, ихымҩаԥгашьа, абарҭқәа зегьы ргәаҿы иаанхоит иара дыздыруаз, иааигәа иҟаз ауаа. Аԥсҭазаараҿы иҟоуп аԥсра ззымиааиуа акы, уи агәалашәароуп. Баҭал изку ажәа ус агәра згоит сара, наҟ-наҟ иҵегьы ианҳнырлак аамҭа азыҳәаны, иҵегьы аҳәаақәа ҭбаахозар акәхап иара изку ажәа. Саргьы гәаанагарақәак сымоуп, џьара инеизкны уаҩҵас иҵегьы дызнысыз амҩаҿы сара издыруаз қьаадк аанхалар сҭахуп, избанзар изызҳауа ҳара ҳҿар, ҳхәыҷқәа ирдыруазароуп. Есымша зыхьӡ рлымҳа иҭаҩуа рыдагьы аԥсҭазаара аԥызҵо, ҳаԥсуара мыӡырц зҭахыз уахи-ҽни ишҳалагылаз, ишҳацыз иахьеи уахеи. Баҭал иҩызцәеи иареи шықәсы рацәала ирыӡрыжәит аиҩызара бзиа. Усҟан аҿар рыбжьара ауниверситет аҿы ихацыркыз аиҩызаратә еизыҟазаашьа иахьа уажәраанӡагьы иааргоит. Аибашьра аныҟаз, ҳҩыза гәакьа Саида Кәтелԥҳа данҭаха, ҳара усҟан Гәдоуҭа ҳаан, лара Тҟәарчал дыҟан, данҭаха, аҵыхәтәантәи лымҩахь даҳзынаскьамгаӡеит, ҳалаӷырӡ ҳазлықәымԥсаӡеит. Ус сгәы иаанагон, убри аҩыза уаҳа иҟаларым ҳәа схәыцуан, аха иахьа ҳазҭагылоу аамҭагьы еибашьрак иаҩызоуп, уҭынха данузымҵәуо, уҩыза данузымҵәуо еиԥш, аибашьра иаҩызахеит абри аҿкы чымазара иахьа игәароу азыҳәан даара сгәы сыхьуеит, абас ҳҩызцәа зегьы-зегьы ҳаихагыланы аҵыхәтәантәи имҩахь дахьаҳзымнаскьагаз, аха Баҭал иахьарнахыс дынхоит ҳара ҳзыҳәан, нырцәи аарцәи еимаздо цҳак иакәны. 89-тәи ашықәсқәа рзы Баҭал Гәымба иҩызцәеи иареи имҩаԥыргон амилаҭ хеиқәырхагатә зҵаарақәа ахьцәырыргоз аизарақәа, еснагь даԥхьагылан. 90-тәи ашықәсқәа роума, 90-тәи ашықәсқәа роума, иарбанзаалак дызлахәымзи еизарак амилаҭ ирызку азҵааразы еснагь дыҟан. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ус ҳгәы иаанагон, аӡәгьы игәы иҭаӡамызт, избанзар ихгьы игәахьгьы иҟаӡамызт, аха абыржә сынхәыцуа, абарҭ аҵыхәтәантәи аамҭазы иеиҭеиҳәақәоз. Ахааназ акгьы иҳәаӡомызт, аха иҟалап ауаҩԥсы ацәанырра иоуазҭгьы. Абри ҳастудентра ашықәсқәа раан гәыԥк ҳаман, абри агәыԥ дагәыцә хадазар ҟаларын Саида Делба. Убасҟак амца ацралҵон абри иҟаз зегьы, лпоезиоума, лара лоума зегьы. Лара абри Гәдоуҭа аибашьра ианалагоз аламҭалазы лара Гәдоуҭа абри аублаа ҳаиҿкаан, аҿар рхеилак абри асовет аамҭазы убри аублаа еиҳабыс даман Баҭал Гәымба. Аублаа ҳәа агазеҭгьы ҭрыжьуан, уи редакторс даман Саида Делба. Жәномерк ҭрыжьит, абарҭ убасҟантәи аамҭазы шәазхәыц, асовет аамҭазы абарҭ ақырҭцәа рызҵаарақәа убри агазеҭ аҿы иҭрыжьуан. Аидгылара аиҿкаара ианалага, Жәындырԥшь ақыҭа хантәаҩыс даман аидгылара. Ашьҭахь ара аублаа аҿы деиҳабны дҟарҵоит. Иара занааҭла дфилологын аԥсуа бызшәеи алитературеи, аха убри идыррақәа аҳәаақәа ҭбаан цәгьала ақыҭаҿы ириҭоз аҭоурыхи агеографиеи ракәын. Иара цәгьала бзиа ибон абри аҭоурых изымдыруаз, абыржәы уиазҵаар, иарбан ҿырҳәала изымдыруаз акгьы ыҟаӡамызт. Амала убри аамҭазы ахаан ахӡыргара дашьҭаӡамызт. Усҟан имҩаԥысуаз Ҭырқәтәылантәи аимадарақәа реиҿкаара аибабара аимадара ацҳабжьы аҵара аус рыдиулон. Иара убас ҳтәыла аҭоурых аҿы акрызҵазкуа арыцхәқәа азгәаҭаратә усқәа рҿы азҿлымҳара ду аирԥшуан. Усҟан март 4 ҳдыр ҟаҵаӡомызт, ҳара ҳхақәиҭра, ҳхьыԥшымра амш иадаҳҳәалон. Убри аҽны ауниверситет иҭаз аԥсуаа хеидкылақәа ҟаҳҵон, еснагь ашәаҳәарақәа, акәашарақәа еиҿаҳкаауан, аресторан ахь ҳцон, даҽакала аиԥыларақәа ҟаҳҵон. Аха Убригьы азин ҳарҭаӡомызт. Убрагьы Баҭал акгьы дацәшәаӡомызт. Еснагь аԥхьа дгылан, еснагь агәҭа дгылан. Мамзаргьы аҿагыларақәа, абри ақырҭқәа аҭоурых иазкны афальсификациа иадҳәалаз ашәҟәқәа анҭрыжьуаз, есымша астудентцәа ҳҽеизганы ашәҟәқәа ҳаҩуан, абри ҳара ҳшақәшаҳаҭым, ишиашам, ҳҭоурых шдыркьаҳәо. Баҭал еснагь аԥхьа дгылан. Баҭал еснагь анапаҵаҩрақәа еизигон, асалам ашәҟәқәа аиҳабыра рахь аҩразы ауаа диԥхьалон, урҭ ашәҟәқәа рышьақәыргылараҿы еснагь агәҭаны дыҟан. Баҭал иԥсҭазаара зегьы аԥсуара иаларсын, уи иара ицәаҩан, иҟазшьан. Иацсҵар сҭахуп, Мушьни Баҭали рыцҳа, еишьеи еиҳәшьаԥеи ракәын. Ҭынчын, мамоу, Баҭал ҭынчӡамызт. Аԥсуа ражәа иалоуп убас ажәа бзиа: аӡы ҭынч амацәыс ҭоуп. Аҽрышьҭрала иҩуеит рҳәоит. Иара иабду иашьа, нас, Мушьни иабду Гәнык ҭыҭҳа иҟан. Зыхьӡ зыжәлеи, нас, инагӡаны ирҳәоз, нас, аԥсуа хаҵаҵәҟьа зырҳәоз иакәын. 1111 ақырҭцәа драбашьуан, нас дыџьбаран. Аԥсуа ҵас, нас, уа қырҭцәа хәымгарак ҟарҵеит, Аацы ақыҭан. Дара инахаԥаз Аԥсны усҟан. Иара реиҳабы имҩа кны дишьит, ашьа иуит, аԥсуа ршьа иуит. Убас дыҟан Ҭыԥ. Баҭал, нас, абри ҳанеибадырызҵәҟьа исгәалашәоит ибзианы, 82 рзыҳәан, усҟан, нас, аҿарацәа, студентцәа, нас, ауниверситет аусура иалагеит, нас, ирылҵуа иалагеит аҵеицәа, аӡӷабцәа роума, аҷкәынцәа роума. Џьамал Ҳараниа даиит Ҭырқәтәылан, нас, ашәҟәы бықәшәа ҳабжьан. Нас ҳарԥылан, ҳцон, ҳаауан, иара аҿарацәа иҳәеит, избар сҭахуп. Урҭ Баҭалраа, нас, Алинараа, Генагьы дрыцын. Еицны зегьы иҵегьы, Саида Дылԥҳа, абас зегьы, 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 зегьы икәшан иахьа еиԥш исгәалашәоит, даара уамашәа игәҩахоит. Нас знык ҳанеибадырра нахыс, Баҭал сареи, нас ҳазегьы убас ҳҟалеит, шәышықәса раахыс ҳаибадыруазшәа. Ҳгәы, ҳаԥсы ҳзышьҭаз акы акәын нас. Иҟан, иҟаз ахәымгарақәа ҳбон, абри ҳашԥариааиуа ҳхәыцуан. Нас иӷәӷәаны аимадара нас ҳаман абри амшын нырцә иҟоу ҳаишьцәеи ҳареи. Убарҭ даргьы иҳавагылт иӷәӷәаны. Алина лџьабаа уамашәа дара ирацәоуп. Егьырҭгьы убас, Саида лоума, Саида зынӡа амца лыӷран. Ус сахьрыхәаԥшуаз, сгәы азҳауан, аиаша шәасҳәап. Нас ҳаҩызцәа, ҳақәлацәа ыҟамзи, аҽарҭбаауа ҳалагеит, нас, абас еизакны ихәыцуаз ауаа. Баҭал ауниверситет даналга ашьҭахь, иқыҭа гәакьа Жәандәрыԥшь рҵаҩыс аусура далагеит. Уи ишиҟазшьаз еиԥш, ԥсыуа ҵасла аҿар рааӡара инапы алакын. Анаҟәаԥиатәи аҭоурыхтә-архитектуратә музеи аҭоурыхтә баҟақәа рыхьчара ахеилак аҟны аусзуҩы ҷыда ҳәа дыҟан. Аамҭак азы Гәдоуҭа араион аҿы еиҿкааз аҿар рхеилак аублаа хантәаҩыс даман. Жәандәрыԥшь ақыҭа жәлар рфорум аидгылара хантәаҩыс дыҟан. Данқәыԥшӡаз инаркны, абри данстудентӡаз инаркны, ақырҭқәеи ҳареи абра ҳаилаҩынтуа ҳанеилаз, иаҳхыҵәан ианыҟаз инаркны, есымша иԥшаауан абас еиԥш ҭагылазаашьақәак, абри ҳауаажәлар еиқәзырхашаз, аҭоурых иадҳәалоу аума, ус хҭысқәак роума, есымша ижәлар дырзхәыцуан, данырзымхәыцуаз аамҭа ыҟаӡамызт. Абри аԥсуара иацу акәамаҵамақәа рызегьы, убарҭ зегьы иара иман. Баҭал иԥсеиԥш бзиа иибоз иԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла, хьаҳәа-ԥаҳәа ҟамҵакәа, уи ахьчаразы иҩызцәа аӷьараҳәа днарылагылт. Раԥхьа Гагратәи ахырхарҭаҿы дыҟан, лаҵарамзазы Гәымсҭатәи ахырхарҭаҿы ӷәӷәалагьы дхәын. Баҭал ахәра бааԥс шиауазгьы, иара ихазы акгьы дашьҭамызт, игәы иҵхоз зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ахьчацәа ракәын. урҭ ирызку рҭоурых зҳәо аматериалқәа реизгара аԥхьаҟа иԥсҭазаара зегьы азикит. Баҭал Гәымба я знал ещё во времена студенчества, мы учились параллельно. Ну, виделись, так сильно не общались, виделись, знали друг друга на лицо, здоровались, приветствовали друг друга, когда видели. Но само знакомство, такое близкое знакомство произошло, наверное, где-то в начале 92-го года. То есть все эти события, Народный фронт, вот эти звиадисты, потом возвращение Шеварднадзе, то есть было ясно, что здесь ничего хорошего не будет. Были, конечно, молодые, так особо, наверное, и не вникали в эти вопросы, но тем не менее тоже интересовало нас. Общались мы по этому поводу, как бы сказать, делились своими мнениями, что происходит, как происходит, понять суть того, что происходит. То есть это для нас было ново. Видно было, что конфликт назревает, но сейчас до войны, наверное, это не дошло бы. То есть в голове у нас не было такого, что война будет. Но тем не менее мы общались. Батал всегда приносил нам новую сводку о том, что происходит, где происходит, что происходит в Гудаутах, что происходит в Гаграх. Мы сами тоже как-то имели к этому отношение. Я в то время работал на Бзыбе в школе. Там очень активно было это движение, потому что уже всё доходило до предела. Ну, когда началась война, то есть мы уже знали друг друга, мы как-то были вместе, общались. Кто-то взял оружие, кто-то успел взять оружие на складе, кто-то сидел, ждал своего часа. И тут приехали, сейчас отчислю, ну, буквально в первых числах войны, на вертолёте кабардинцы прислали нам установку «Алазань». То есть это ракеты, которые нужны для того, чтобы разгонять грозовые тучи. И вот мы как бы группа ребят, там Эми Анкваб, Омар Бутба, я там был, ещё ребята собрались, Отар Одерба. Собрались ребята и, как бы сказать, имеющие отношение, ну, знающие технику, то есть нам было это легче освоить. Вот мы вместе, ну, сформировали расчёт на вот эту, там две установки «Алазань» было. То есть начали заниматься этим делом. То есть выезжали, научились, как им пользоваться, ездили в Ешеру, ездили в Гагру, там были обстрелы, которые сейчас, может быть, такого урона не причиняла эта установка, но, во всяком случае, эффект такой поддержки духа это присутствовал. После Гагры, когда перешли сюда на Сухумское направление, здесь мы ещё некоторое время были вместе. Затем один день Батал пришёл и говорит: «Так и так, меня вызывают в Гудауту, есть там другие дела, которые, ну, да, Пхащапхацева скидает, так, чтобы он там открыто сказал, он аккуратно подходил, что происходит, не могли понять». Ну, с Гудауты, видать, позвали для того, чтобы как бы статистику вести, то есть какими-то делами. Это всё-таки события такие, что нужно было заниматься, документировать. Я как понял, он по этим делам. Он говорит: «Я вернусь, говорит, там закончу свои дела, вернусь». Ну, в принципе, он так и в подразделение он так и не вернулся. Но мы виделись, общались, он как бы опять-таки, он опять же ближе был туда, к центру событий, где вся информация стекалась. Мы виделись, когда у нас смена была, мы виделись, общались, говорили на эту тему. Он нам новые сводки, что есть, где есть, как происходит. 1994 шықәсазы аибашьра ашьҭахь Гәдоуҭа иаартыз Сергеи Дбар ихьӡ зху аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьратә музеи еиҳабыс дыҟан. Амузеи аиҿкааратә усқәа ианалага аҽны инаркны аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа Гәыгәыца Џьыкырԥҳаи иареи жәахыр ӷәӷәала аус еицыруеит. Ахдырра ду иман, ахдырра. Уи ишьа иалан. Нас агәыблыра. Убарҭ ауаҩы имамзар, егьа дҳәынҭқар дузар, ишьаҿак изыҟаҵом. Арыцҳаибашьра ыҟазароуп, агәыблыра ыҟазароуп, аду иҿы удуазароуп, ахәыҷы иҿы ухәыҷызароуп. Абри ауп зыхьӡу аԥсуара. Насгьы амшгьы далацәажәомызт, убри азыҳәан цәгьа дазхәыцхон. Дцәажәомызт, аха икылкааны дхысуан. Иара амузеи аԥҵарагьы, ишәымбо, амузеи аҿы аусурагьы уи аиҳабыс даман, уигьы машәыршақә иҟамлаӡеит. Есымша дзышьҭаз ижәлар рҭоурых, ижәлар реиқәырхара, аҭоурых аиқәырхара, убри иадҳәалаз аҭоурыхқәа ракәын. Баҭал амузеи ахь иалихыз амҩа есааира аҽарҭбаауан, аҽеиҵнахуан. Уи ибзиаӡаны еиликаауан иҩызцәеи иареи рнапы злакыз амузеи аиҿкаара, уи ашьақәыргылара аус, ҳмилаҭ ҭоурых ԥхьаҟа абиԥара ирзеиҭазҳәо хәышҭаараны ишыҟало. Амузеи ари культура хәышҭаара дууп, ари ҳара ҳхатә акәӡам. Ҳара ҳаныҟам абиԥарақәа иацырҵоуп. Иахьа егьа ҳзыҟаҵозаргьы, ҳзеизгозаргьы, ҳзеидкылозаргьы, ари амилаҭ рмал акәхоит ишнеи-шнеиуа. Убри аҟынтә, убри агәыԥ иеидкылаз зегьы убри еилызкаауаз ҳакәын. Усҟан Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба еснагь амузеи аҭагылазаашьа азҿлымҳара бзиа аиҭон, лассы-лассы даҭаауан, иагу, иабзоу аус аҿы азҿлымҳара бзиа ааирԥшуан. Абыржә ҳаштәоу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада шәхаҿы ишәзаагома, са схаҿы исзаагаӡом. Ҳаштәаз шықәсык анахыҵ ҳмузеи асахьа, Гәдоуҭатәи асахьа ҳамҭас Хәыта Аҩӡба ииҭаз, инапала ианҵаны, гәаларшәагас ишәысҭа, амузеи зегьы дыҩнаԥшны ибаны, иааихәаз аекспонатқәа иахьа залк ҟалоит, 19-тәи ашәышықәса алагамҭазтәи ашәақь, акәадырқәа, алабашьа, уа иреиқәыԥхьаӡара уадаҩуп. Иара убас иҳаиҭеит аҵыхәтәан, еиҳарак иара аусура данаҟәыҵ, лассы-лассы сиҭаауан, иара абри Пицунда даныҟаз, аибашьра ианалагоз ишәыз икьаҿи аԥхьаҩцәа ирзымдыруа анапҩырақәеи. Уи шәаԥхьар, ну, ус сгәы иаанагоит, 30 шықәса ҵит, Баҭал, иахьа Владислав иуада саныҩнало, зегь реиҳа абарҭ аҷкәынцәа руада уҩнысны, иара иҿы уаннеилак, иара диҭымны дгылоушәа абас иҟалеит. Аҳәынҭқарра дуӡӡа, 30 шықәса ҵуеит иҟаҳҵеижьҭеи, абри аекспозициа аҟаҵара ҳаламшаӡеит, избанзар, уи даара игәнигон. Амузеи аиҿкааратә усқәа ианалага аҽны инаркны аҵыхәтәантәи имшқәа рҟынӡа Гәыгәыца Џьыкырԥҳаи иареи жәахыр ӷәӷәала аус еицыруеит. Баҭал ашықәсқәа зегьы игәы иҵхоз, инапы злакыз, ҳәарада, ирыцылҵоит арҭ ашықәсқәа зегьы аус ицызуаз Гәыгәыца Џьыкырԥҳа. Аха ари аус аҿы шьҭа адгылара ду лызҭоз лҩыза Ида. Ҭынчыз, иҟәышыз, ахаан абри згәы хьаартны изымҳәоз, аха ахаҵара анаҭаххалак аӷьараҳәа игылоз уаҩын. Ихыркәшо исҳәар сҭахуп, иара аҭаацәара бзиа аанижьит, иԥшәма Џьыкырба Мактина ҩыџьа ахшара рааӡеит, Алани Леони, рҩыџьагьы аиҳабыра аҵараиурҭақәа ирылгахьеит. Иԥа еиҳабы дҭаацәароуп, аԥҳа димоуп, имоҭа дибеит, уи даара деигәырӷьон иара. 56 шықәса азаҵәык, 57 шықәса нагӡаны ихыҵра дахьӡеит. Убри аамҭа иаларшаны аҭоурых аҿы даанхеит ахааназ духамышҭуа. Аамҭа ԥхьаҟа ицоит, адунеи иаҩнахуеит зҭоурых аанзыжьыз ахаҿқәа. Баҭал иааԥсара зду амузеи аҭоурых аҿы даанхоит наунагӡа. Ицәырҵып аԥхьаҟа Баҭал иеиԥш зыжәлар рҭоурых иашьҭоу, уи иадҳәалоу ахҭысқәа еидызкыло аҿар. Егьа ус иҟазаргьы, ихарҭәамкәа иаанхоит Баҭал араҟа иааникылоз аҭыԥ. Иашоуп, аӡә шәҟәык аҿыгҳара дуны ианиҩлак ашьҭахь уи иахцәажәоит, даҽаӡәы акосмос ахь дыԥрыр, уи иӡбахә рҳәоит. Баҭал акосмос ахьгьы дымцаӡеит. Баҭал шәҟәык аҿыгҳара дуӡӡагьы инапы иҵимхӡеит. Баҭал убри акосмос ахь ицогьы, ашәҟә дуқәа зыҩуагьы, егьырҭгьы роума, абри Баҭал еиԥш иҟаз иаарго, убри аматериал рызҭо аӡә иакәны, абас амақьа уааҟәымҵӡакәа аҳәызба анықәушьлак ишхо еиԥш, абри иԥсҭазаара иқәра иҭаӡаз ашықәсқәа ирылагӡаны абас еиԥш иҟалап дхазар, игәы ҵаӷахазар. Наунагӡа игәалашәара рыцзаауеит Баҭал аус ицзура зынасыԥ иалаз ауаа.